Сахатранснефтегаз тэрилтэ бүгүн үлэһиттэрин тургутан полигоҥҥа тааран куонкурус ыытта. Өскөтүнэн сварщик идэлээх да буол син биир тракторы, экскаваторы ыытар салайар бары өттүнэн дэгиттэр буолуохтааххын диэн идэ таһымын үрдэтэр соруктаах күрэһи биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов көрдө иһиттэ. Продолжение руки. Экскаватор стрелатын илиим салгыыта диир Александр Жирков испиискэ хоруопкатын 16 сөкүүндэ иһигэр хаппахтаан бүгүҥҥү күрэххэ рекорд олохтоото. Кыайбыт бу киһи диэн кыттабыт. Биэдэрэни олоппос үөһэ ууру площадка иһигэр буору тэҥнээһин көрдөххө көр курдук эрээри техниканы маннык хамсатыы газ идэлээхтэригэр күннээҕи үлэлэригэр улахан оруолу оонньуур. Специальный үөрэҕи ааҕан ба. Онно любой техника олоруохтаах. Хатыым хатаабаппын диэн батах үөрэнэҕин бытта үөрэммит киһиттэ олоруохтаах. Бастаабыт хамнаһын үрдүнэн 30% эбии төлөбүрү аахсар кыахтанар. Онон күрэх тыҥааһыннаах. Маҥнай утаа техникаҕа сэрэхтээх буолууну туттараллар, ол кэннэ сатаа-сатаама кыттааччы бары техникаҕа инструктор туруорбут сорудаҕын толорор. Бүгүн холору үөрэтэ туран тураарың. Ата хайдах анньарын, хамсанарын табылыннын диye хайдар это долгуйа Маннык күрэхтэһии сылын ахсын ыытыллар буолан гааска, ньиэпкэ билигин үлэлии сылдьааччылар өссө эбии сатабылларын тургутан көрөллөр. Образование выпускниктара кэлэ тураллар, дьон бар, үлэһит дьон бааллар. Эрээри биһиги именно бэйэбит испититтэн үчүгэй дьоннору булан таһааран, олору пример холобур курдук оҥостон, дьоҥҥо көрдөрөн, аатырдан, рабочай киһи маннык үчүгэйдик үлэлии сылдьар, маннык техниканы баһылаан дьайа сылдьар диэн көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ чахчы барытыгар дэгиттэр үлэһитин дакаастаабыт идэтинэн турба уурааччы Степан Петров кыайыылаах таҕыста. Салгыы бу ый 24-25 күннэригэр слесардар күөх төлөн оборудованиеларын ыһан, таҥан, иһэрдэн бастыҥ ааты ылар иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.